En dêr wie de snie hjoed al. En dan wurdt it glêd en it wie fannacht al glêd, fannacht in pear graden froast, mar we binne der noch net. It wurdt in grillich waartype de kommende dagen, mei snie, mei sniestoarm en alles wat derby heart. Mar ek it kwakkeljende waar omdat oerdei dy temperatueren boppe nul útkomme, yn de nachten op de measte plakken Froast. Wol, jûn en fannacht. Ja, noch altyd in snie en lichte snie. Ek wol wer wat opklearrings en yn de kustgebieten, Waadgebiet, miskien in miks mei wat lichte rein. Temperatueren plus ien graad op yn it Waadgebiet oant min trije graden fierder op de provinsje. En natuerlik binne der opklearrings, mar it waait ek hurd. In krêftige oant hurde wyn bytiden stoarmich yn it Waadgebiet. Út noardwest oant noard. En dan moarn oerdei in inkel buike, in inkel wintersbuike moat ik sizze. En de temperatueren lizze moarn noch boppe nul mei twa oant fiif graden. Ja, de sinne is der regelmatich by, mar wat wol je ek, de wyn komt út westlike rjochtingen oant súdwest en dy sil matich oant frij krêftich wêze, letter krêftich. Mar dan moarntejûn. Dan krimpt de wyn nei it suden oant súdeasten, wurdt hurd, letter stoarmich en yn de nacht mei in stoarmige wyn snie. En in flink pak snie ek. En dat flinke pak snie dat falt der freed oerdei earst ek. En dan hawwe we letter freed op dei yn de kustgebieten, yn it Waadgebiet in pear buien mei tonger, mei hagel, mei wiete snie, mei rein. De temperatueren op freed. Ik tink dat we útkomme sommige by de nul, plus ien, miskien plus twa, mar dan hâldt it hiel gau mei op. Sis mar om it friespunt of der krekt wat boppe en yn de nacht wer wat lichte froast. Mar dan haw ik it oer sniestoarm, haw ik it oer grutte swierrichheden foar it ferkear en dan is it hielendal wyt. En dan op nei de oare dagen. Sneon en snein. Ja, binne toch wol twa dagen mei temperatueren krekt boppe nul oerdei. Yn de nachten om it friespunt of der krekt twa of trije graden derûnder. Ik tink yn de nacht fan sneon op snein sels min fjouwer of min fiif op plakken. Mar snein hawwe we toch wol in dei mei wat snie, izel en rein. En dus rinne de temperatueren nei it wykein wer op. In warskôging foar it ferkear, hâld rekkening mei glêdens, min sicht troch snie. En moarntejûn, moarntenacht en freedtemoarn sniestoarm. We moatte moarn mar wer even yn it waar sjen.